Hola, soy Batman y este es mi bike check. Este manubrio aproximadamente lo tengo hace por ahí 7 años. Esta OMX es modelo 90. ¿Qué es esto? Esto un expansor para la leva. La espiga me la vendió el pana. Tenedor imitación Relay. Rinde teflón imitación GT. Modelo por ahí en 1992. Marco Ufi modelo. Marco Ufi reventado modelo 84-85. Silla Watson, no, decírmela así. Silla Watson. Nueva vale de 70.000, pero el mello me la vendió en 30.000. Lo único barato que me ha podido vender el mello. Plato lapicero porque me lo encontré, entonces lo puse ahí de repuesto. Plato rompoy, el rompoy de la 80 con la 80. Biela Nasty. Biela Nasty de 5.000. Dale ese animal de 2.000. Rueda libre edita 18. Camuflado, vea, camuflado, ¿sí ve el camuflaje? Bocadillo para frenar contra los muros, no mentira. Bocadillo para desembale. Herradura modelo 1992 también. Con todos los tapones de seguridad de bicicross, vean. Este era el bike check del caballero Batman. Este ha sido todo mi bike check por hoy.